Since the Israeli army officially started its own military ground operation in Khan Yunis in the south of Gaza, dozens of thousands of people fled to the Rafah city, which became the only shelter for them. Amid the lack of accommodations in Rafah, tens of thousands of people were forced to establish their tent in open areas. Here, there is no water, food, electricity, or any other services that would be supplied the locals here. Amid the United Nations warning of the spread of diseases among the population. احنا كنا في غزة، ومن غزة قالوا لنا روحوا على خانونس. رحنا على خانونس، كل العيلة هذه اللي معايا راحت، واستشهد سلفي وستة معاه استشهدوا. من هجرة لهجرة نازلين نشرب، ودورنا راحت ومحلاتنا راحت، عيشتنا صارت بالويل. جينا على رفح قبل 3 أيام، رفح برضه قالوا لنا اخلوا، هينا جينا هان وهينا شايفة، هاي حياتنا زي ما انت شايفة، لا أكل ولا شرب ولا كابونات ولا حاجة.